kami badan luo tandonan tajam medan oi lamalu oi lalai durianyo ado ondela casa sino nema durianyo ado oi me casa sino Bagurau bakawan-kawan indah cirenti ko lagunya macam lihat data parumahan raso dan panggang langau mintuo oi mendia-dia oi karena kui kotena kan tak bayar Dason ondela jo USA kok paditikan ondela jajak ngomong dason oye pelo dulu barang ayuda ayu bahabaan oi barang Dek Lucy coba ladanga larami orang mancalia pamulo jahit barang ayuda ulah dek laku barang ayadi Baterai kaset Lucy sebentar kau bandia cuma babisiak dah jakan ajisek you banalik ke berubah parang lama lalu sih kalau kebantu itu jo nggak jadi tikam jajak lama dah Salu iko onde sapolos iko neda oi ba abanda onde parang ayam molalai ba abanda onde parang ayam mo ella latikan US aja jalan dirubah beda perangai lama nak dirubah beda jis perangai lama nggak ada komen nggak ada pesan perpanjang aja lah itu saja itu saja perpanjang saja lah itu Ay nanabiyanan neda kanta didena lalai asalai suko ondela magano asalai suko inilah madano
katampe karang badan awak ko makironyo. Hanyalah mereka lagu ikut na dimintanyo. Tukang kamera agak hitam, putih sakit mak bado baru. Apa men? Dari pamet mapasam bulu kaita lawi diagih patitian katampe karam makirojana tapi samantang pun baitu atine nambe di parusuah kok rusuh lay kapapujuaknya na tagamangkan lay kabajawe itu bahasan dari pamet dari kaina. Gamang aku alai pamet oi laka bajawe nema bilai laba onde la salamunyo oi bilai laba onde la salamunyo. Bulane taline pamet sayu isang ketene ma sababan kayu onde la tani ayo ay sababan kayu ay kini la tani ayo. Ialah mayor tadi ditinggalkan dulu kain dan sereti musik pop lain pula pesona.